Morigaon Bihutuli Hongjai along tractor keron asai kedeng. Voithalangso pen Amtereng adak PWD atovar langbi ason kachemandet ajok kacheleng aphan kesung. Nini an arve kethe pen Rongkhang constituency penang an adim along langkanglo. Karbi Prime Time along pen neli birta thanbang Thare Harmoni Bey, non birta angton pen arju-ik tha. District Agriculture Officer Morigaon pen patirpi ponsi Morigaon Bihutuli ahongjai along Jakrong 13 arni tractor keron pon abirta KAT News along birta nangle. Tractor keron amei along alui sarpo aman pen HAD Minister Sum Ronghang chetongdun. Lapen bangso amei along Morigaon LA Constituency MLA Ramakanta Deori, Karbi Anglong Autonomous Council MAC Lunsing Teron, Deputy Commissioner Hemen Das, District Agriculture Officer Dharmeswar Bordoloi, Morigaon District BJP ameiphu pen chenglok penang kethe keding atum chetongdun. Mukhyamantri Samagra Gramya Unnayan Yojana scheme pen kepajir ponji a-tractor amokha alui sarpo aman pen kachetongdun Minister Ronghang lapen MLA Deori atum arideng pensi pajir ponlo. Lapen bangso a-tractor keron amei Morigaon ADC Tahidur Rahman pensi mei chepahemphu ponlo pusi birta ripdunlong. Duar Amla constituency keparlo Voithalangso pen Amtereng adak PWD atovar kaselok asai kedengdedet ajok kacheleng atovar langbi langroi asonsi mandetlo. Sai jokje rat atum lang kepabiplak athaksi kacheleng nang aputhak Jakrong 13 arni KAT News along birta nangle. Pinpurme Duar Amla arat atum Guwahati rongsopi damji pulote laso atovar henlo kacheleng nangji. Kedamtang Congress rat chari asong pen ningkan 15 an Karbi Anglong Autonomous Council charilo. Lapen non BJP pen lethot ta Karbi Anglong Autonomous Council kachari non an ningkan si pleng-etlo. Sitame labangso atovar selam lesi langphrong lang. Laso ajok rat atum kedam kevang kesung pensi chechak nanglo. Lasi badu asong le Karbi Anglong Autonomous Council along chari seta kacheleng atovar abangke selam nangji pusi ke-ongdung arat atum pen ningje renti. Lasi non kekhibom parivartan asorkar mate rat pangri atum pen bangso atovar keselamji aphan kachiningri pon pado. West Karbi Anglong District 4 number Socheng MAC constituency angkang mate Hamren PWD division angkang arlo kedo Baithalangso pen Langre mate BJP WAKDC ameiphu Arun Terang kacheleng arong pen Rongkor an lapen Omru Vodilangso an arat kedam kevang PWD atovar arji dingklui pen kaheno ajok solangdo arat kedam kevang kesung penang an chechak nanglo. Sorkar dambomlo vangbomlo, bonta angthek theklongledetlo. Bonta non Bharatiya Janata Party Karbi Anglong sengdet pen lapen Assam alongri atovar mesen nangji pura Assam PWD Minister Doctor Himanta Biswa Sarma lamtoi kipi pen lapen Bharatiya Janata Party West Karbi Anglong District Committee ameiphu Arun Terang ahin pen Socheng MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Executive Member Rupsing Teron aphan tovar kaselamji pu alam kachethan alam EM Teron ardi kipidun pen pini arni pen bangso tovar kaselamji pu improvement of road pu asai keklem pangcheng pontanglo. Lapen sai keklemji aphan contractor Elvinson Kro lapen Beauty Tokbipi atum aphan kapaklemji aphan lamtoi tholo. Lasi solangdo arat BJP WKADC ameiphu Arun Terang lapen EM Rupsing Teron aphan kachoro mate kurvangthu pipajir ponlo. Lapen ansose kemesen atovar kelongdunji mate kipi ponji aphan ta rat atum tovar cholang. KAT News apherangke Jason Enghi pen nangkelo birta. Non malomso apor aphan birta mo ington pon-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining, like Hawkins, flasks, Milton, Treo, et cetera. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atorkimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen Diphu rongsopi langmesen nangji pura ason ason kachingthur amo kedeng along ajahak avi kave lapen aning kahingno abangphu atum Rengbohom Higher Secondary School adung tovar kokthom along street light anujok pakrepsi solar a-battery kanghupon aputhak KYO atum aning keduk aputhak jakong niphai 12 arni KAT News along birta nangpale. Diphu rongsopi angkang kepalang mesenji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council abitung atum pen dode sangse kachingthur amo kedeng padopon bomlo. Bangbang alongri along ason thakthaksi ajo phirlo setame rat atum kachereng akesung kavedetji aphan pura street light kepaturbong ason thakthaksi Diphu rongsopi angkang along setame street light piponlo. Setame ajahak avi kave lapen aning kematha kaheno dak atum Diphu Rengbonghom Higher Secondary School tovar kokthom along kesoma street light kedamtang arni aningve arve kejang avarsai cho-en pen street light anujok pakrepsi a-battery inghupondetlo. Laso ajok Karbi Youth Organization atum pen lahai avi kave abangphu atum kachomatha aputhak ningduk chipirinti lapen lapuson mo non phit kachomatha thedetji aphan ta alanglitum pen pachini. Anparta alanglitum pen kaningje ponthu ke lahai kachingthur avarsai ke methang aphan si akemelo. Jongsi lahai chephalangno thurong pulote bangbang alongri along ason mentune ta kachingthur ahin cheparjedun un-edetpo pusi ningduk kachipi pen ningje rinti. West Karbi Anglong ahavar non malom arve kejang parpik ajok Rongkhang constituency angkang penang adim along lang kanglum abirta jakong niphai 13 arni pherangke pen birta nangpale. Nini an arve kejang kethepik ajok Bortholso Terang arong along don 10 sose hem lang kanglum, lang kanglum pen kedo kethak chotun chodang pen anparta ason ason choklem chodam kasiksak rat atum chetong nanglo. Lapen saiko chotiket arat atum sitame sok ke-etang lapen non sok ke-eji atum sitame sok chili haihui penang an nahok dolo. Apor pen sai ketiki kepatangji kali, non ateng pulote apor ateng pen katiki kepatangdun longlelo pusi rat atum kaningri pen ningje rinti. Karbi Prime Time abang lapu-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.